Омак биле Чойгаана Ак-оолдарның аныяк өг-бүлези малчын өг-бүлелерге төрүттүнгеш өскен болгаш, мал ажыл-агыйын кара чажындан тура эки билир. 2019 чылда оларның ада-иези аныяктарга 26 баш сарлыкты хүлээдип бергениниң соонда, мал ажылынче шуудап кирер деп шиитпирлеп алганнар. Малчыннар чүгле сарлык мал азыраары-биле кызыгаарланмас деп дугурушкаш, «Аныяк өг-бүлеге кыштаг» деп губернатор төлевилелинге киришкениниң түңнелинде 200 баш хойну деткимче кылдыр алгаш, 400 баш кылдыр өстүрүп ап шыдапканнар. Өгбелериниң чаңчылын сагып, 500-үн малды өстүрери-биле бызаалыг инек база садып алганнар. Ынчалдыр 4 чыл дургузунда аныяк малчыннарның аал-коданы улгаткан. Сарлыктарның баш саны 60 ашкан, шээр малдың саны 600 ашкан, инек мал, чылгы база шору өзе берген. Малчын ук-төөгүлүг боорда, кызымаккай кежээ ажыл-иштиң үре-түңнели ол. Бис 2015 чылда Самагалдайга таныжып алган бис. 15 чылдан тура иелээ чурттап эгелээн бис. Үш ажы-төлдүг бис. Ийи кыс, чаңгыс оол. 19 чылдан тура малчыннап үнүп келген бис. А мен мында малчыннап тура, өөм ишти Самагалдайда уран чүүл школазында ажылдап турар, домра башкызы кылдыр. Уругларын Самагалдайда өөредип, мен маа малчыннап турар. Кышкы үеде чааскаан, чазын мал төрүлдезинде харын дузалакчыларлыг боор мен, кады-кады ам кээр. Ам чогум чайгы үеде уругларывыс, өөм ишти шупту катай турар бис. Мал тудары нарын берге, ынчалза-даа ажыктыг талалары көвей деп аныяк малчыннар санап турар. Чижээ, ажы-төлдү мал чанынга кара чажындан тура ажыл-ишке өөредип, харыысалгалыг болурунга кижизидер. Оон аңгыда кандыг-даа холуксаа чок эът-чем, сүт аймаандан кылган ак чемни боду кылып ап болур аргалыг. Өреме, быштак кылып тур. Тарак. Ажы-төлге дыка эки, ажы-төлүвүс шуптузун билир, хураганны эмзирип, бызаазын эмзирип, инээн саап аар уругларывыс. Оглувус база хураган ыдып турар үеде, каникулда дузалажыр. Хураган ап бээр бистерге. Ыытчыр, дузалажып турар. Мал-маганны, көдээ ажыл-агыйны шуптузун билир, чайгы үеде хой база кадарар уругларывыс. Эрткен чылдың кадыг-дошкун кыжы малчыннарга бергелерни таварыштырып, улуг өөредигни берген. Ынчангаш бо удаада келир кышка олар ыяк белеткенип алырын кызытканнар. Бистер амдыызында 30 шаа рулон бирээстиг бис. Бирээс рулон 350 килограммның. Оон сула, харын мал чеми база бар. База арай нарын, ам бо чаа-ла декабрь ай дүжүп турда, бүдүн кыштың чаар харын шагда чаап каан. Ам-даа чаар чыгыы боор, черле ам белеткенир болза эки. Эрткен чыл база бичии берге кышка эрткен улус ам улаштыр бо кышка база белен-дир болза эки. Ак-оолдарның аныяк малчын өг-бүлези ыраккы Мөңгүн-Тайга кожууннуң сарлыкчыларындан чыда калбайн, сарлык малды база өстүрүп, муңчу малчыннар санынче кирер сорулганы мурнунда салып алган. Сарлыктар улуг ажаалда-тежээлде негевес, шыдамык мал кылдыр санаттынып турар. Сарлык малдың кыжын соокта доңмас, чогум анаа инек-биле дөмей азыраары, ынчалза-даа чогум хөй сиген база хереглевес, доңмас, чыдын база хереглевес, эки чези соокка база эки шыдамык, шыдамык мал, азыраарга эки. Тес-Хем кожуунда ниитизи-биле 263 малчын аалдар бар. Бо хүннерде кожуунда кыштаглаашкын хүр эгелээн, мал бажы менди чаагай. Ниити кожуунда кыштаглаашкынче болза, мыйыстыг бода малывыс болза, 12 700 баш кирген, оон соонда шээр мал-маганывыс болза 66 240 баш кирип турар. Оон соонда чылгы малывыс болза 7800 баш, оон сарлыктарывыс 184 баш, оон 9 баш теве кыштаглаашкынче дуй базып кирип турар. Ам ниити кожуунда болза бистиң ам бо чылын план ёзугаар 17 460 тонн сиген ширбиилди белеткээн бис. Ам бистиң кожууннуң резерви болза 115 тонн резерв кылдынган болуп турар бо кожуунда. Бо кышты эки эрттирери-биле республиканың кожуун-сумулары ниитизи-биле 280 000 хире тонна сигенни база 7000 тонна тараа-быдаа чемни белеткеп алган. Ынчалдыр мал чеми белеткээр план ажыр күүсеттинген. 3200 тонна ажыг мал чеминден кожуун-суму болгаш республика чергелиг курлавырны тургускан. Оон аңгыда Тываның Баштыңы Владислав Ховалыгның даалгазы-биле кыштаглаашкынның төнчүзүнге чедир ажылдаар тускай штабты республиканың Көдээ ажыл-агый болгаш аъш-чем яамызында тургускан. Ол ышкаш яамыда 9-75-50 деп дугаарлыг телефонда хондур хүнзедир ажылдаар изиг шугум база ажыттынган. Шак ол дугаарже долгааш, мал кыштаглаашкыны-биле холбашкан чидиг айтырыгларны шиитпирлеп болур арга тургустунган.